Það ekki sjálfsagt mál að fólk komi hérna upp og geti sungið eins og Whitney Houston eða eitthvað álíka. Í alvörunni, við blessuð. Og við gleymum stundum bara þakka, bara vá, drottinn. Þetta ekki sjálfsagt mál, ég bara þakka þér. Því að hann alveg trúfastur að blessa okkur. Mér langar til þess að tala svolítið breytingar í dag. Mér langar orðið sem að Belinda kom með síðustu helgi virkilega talað inn í líf mitt. Og ég hef reyndar oft predikað breytingar og hérna, því að drottinn hefur tekið mig gegnum alls konar breytingar. En mér finnst þetta orð sérstaklega í okkar tíma í dag. Það eru breytingar. Og mér finnst að Guð sé að segja við sem kirkja við erum að fara að stíga inn í breytingar. Amen. Og halleluja, amen. Hver sagði amen? Amen, halleluja. Endilega svaraði mér. Mér finnst það gott, halleluja. Við erum að fara að stíga inn í breytingar, má ég heyra amen. En málið með breytingar það eru oft á tíðum óþægilegar. Það svo sérstætt með okkur og við viljum haldi þetta sem við þekkjum, þetta sem kósi. Eitthvað sem að gerðist fyrir 5 árum síðan. Þú veist, alveg sem í kirkjuna, við höldum oft í það sem að gerðist ef það var einhver vakning á okkur í sviði fyrir einhverjum árum síðan, að þá höldum við það alveg ótrúlega föstum tökum. Og við hugsum, ok, ég hef séð Guð starfa og hann mun gera nákvæmlega þetta aftur. En Guð hugsar ekki þannig. Guð hugsar nefnilega bara allt öðru í sem við hugsum og við þurfum að fara að læra að hugsa eins og hann hugsar. Við eigum ekki að vilja vera eins og við vorum fyrir 5 árum síðan. Við eigum ekki að vilja vera eins og við vorum fyrir 10 árum síðan. Það var allt gott og blessað fyrir þann tíma og reyndar virkilega blessað. En það var nauðsynlegt til þess að koma okkur á þann stað sem við erum í dag. Má ég heyra amen? Halleluja. En við eigum ekki að festast þar og halda, já, það bara þetta sem að drottinn hefur fyrir mig. Það svo sannlega alls ekki þannig. Og mér langar að segja þér í dag að við viljum sleppa því gamla til þess að geta höndlað þetta nýja. Amen. Halleluja. Hversu margir eru tilbúin að sleppa? Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Því að drottinn hefur talað að hann fer með okkur frá dýr til dýrðar. Förum hérna í annað Korintubréf 3:18. En allir vér sem með óhjúpuðu andliti endur speglum dýr drottins ummyndumst breytumst til hinnar sömu myndar frá dýrð til dýrðar. Þetta gerir andi Guðs. Vitið það að allstaðar er máli þannig að breytingar eitthvað sem að kemur fyrir. Það eitthvað sem óumflýjanlegt. Og ef við tökum bara sem dæmi, eins og til dæmis í tæknigeranum, svo flottum var að tala þetta Belinda á síðasta sundag, til dæmis eins og með tæknigeran. Það sem að gerist fyrir 10 árum síðan ekki það sem í gangi akkurat núna. Nú erum við að tala spjaldtölfur. Nú erum við að tala nýjustu tækni. Þetta með fartölfurnar og jafnvel borðtölfurnar, þetta pínlítið líðandi lok. Og þau fyrirtæki sem að ná árangri á þessum sviðum, á þessu nýju sviði, með því að halda fast í þetta, að taka breytingum, það eru þau fyrirtæki sem að ná árangri. Þau ná miklum árangri og vitið það, stór fyrirtæki sem hafa verið að gera það rosalega gott án þess að nefna neinu öfnali, en við vitum hvað við erum að tala þau að missa þvílík viðskipti. Og vitið út af hverju? Því að þau neita að taka breytingum. Þau neita að fylgja eftir því sem að krafa viðskiptavinnarins sem eru breytingar. Og breytingarnar í ákveðna átt. Og þú þarft að vera tilbúin að aðlagast, þú þarft að vera tilbúin að breytast. Því að Guð starfar með nýjum hætti í dag en hann gerði þá. Má ég heyra amen? Halleluja. Takk Jesús. Vitið það, hver einasta blessun sem að drottinn sendir við okkar ekki endilega ákvörðuð á Guði til að vera að eilífu. Þetta blessun fyrir ákveðna stund, fyrir ákveðin tíma, en ekki endilega ákvörðuð að eilífu. En það eigum við svolítið erfitt með að skilja. Við förum í gegnum eitthvað ákveð í blessunar tímabil og við höldum að Guð stoppi bara þar. En það ekki. Það koma úrræði blessunar inn í líf þitt sem eiga bara vara í stutta stund. Hvort sem að það tengsl við ákveðið fólk,
Hvort sem að það já, varandi bara tækifæri, vinnulega séð það hvað sem eitthvað sem á ekkert endilega vera til frambúar, eitthvað sem svona eins og stepping stone í það sem að þú átt að fara í. Halleluja. En við þurfum að vera, við þurfum að vita það, hvenær tímabilið búið, hvenær blessunin þurkast upp og Guð segir okkur að færa okkur úr stað, má ég heyra amen. Halleluja. Við þekkjum það og ég hef oft notað það sem myndlíkingu og bara líkingu inn í okkar líf því að öll réttning innblásin og guði og nýtsömdi fræðslu og umvöndunar. Þið vitið að þegar Ísraelsmenn fóru út úr Egyptalandi og undan valdi Faraós og inn í eyðimörkina að þá gaf guð þeim manna. Takk Jesús, blessaði Gústi minn, úr hetja. Amen. Ef ekki að gefa Guði gott klapp fyrir Gústa. Halleluja. Takk Jesús. Guð gaf þeim manna. Þau fóru út úr Egyptalandi, þau voru búin að vera í þrælahúsinu í 400 ár. Þau fóru út úr Egyptalandi og þau fóru inn í eyðmörkina. En Guð passaði upp á það. Hann sagði við þá, þið hafið ekkert að borða, ég ætla að gefa ykkur manna. Og manna var sannarlega blessun Guðs fyrir þann tíma sem að þau fóru inn þarna. Mannað kom þeim á stað, mannað var fæðsla inn í líf þeirra og gríðaleg blessun. Mikil blessun. En það kom sá tími að mannað hætti að koma. Það sama með linghænsnin, mér svo fyndi orð, linghænsni, þetta bara kjúklingar. Drottinn kom í linghænsni til þess að fæða þá því að þeir voru á þeim stað og það var blessun fyrir þann tíma. Þeir átt að fá linghænsni til þess að komast inn í ákveðið, inn á ákveðin stað. Linghænsnin og mannað var gefið á Guði til þess að blessa þau fyrir ákveði tímabil. Halleluja. Takk Jesús. Lesum hérna í 4. Mósebók. 13:27. Þeir sögðu Mósi frá og mæltu, við komum í landið þangað sem þú sendur oss og að sönnu flýti það í mjólk og hunangi. Og þetta ávöxtur þess. Vitið það sem betur fer að það áttu þið Ísraelsmenn sig á að mannað var ekki þeim gefið til frambúðar. Það tók þá 40 ára að skilja það því að drottinn fór með það í hring eftir hring í eyðumörkinni að þau áttu þið sjá því að Guð hafði eitthvað meira fyrir þá. Guð hafði eitthvað meira, en rétt eins og við, þá höldum við svo mikið í það sem að við þekkjum. Jafnvel þó að það sé ekkit endilega besti vilji Guðs fyrir okkar líf. Við höldum í starf sem að var raunverulega sett að Guði til þess að koma okkur inn í eitthvað annað. Við höldum í vinskap sem að byrjaði jú vel, en það gerist eitthvað í vinskapnum og það fer að halla á okkur hlut og við finnum að þetta ekki gott fyrir okkur, en samt höldum við í það. En drottinn að segja, á einhverjum tímapunkti þá þarf að klippa á það gamla til þess að höndla þetta nýja. Halleluja. En það getur verið rosalega erfitt fyrir okkur og það getur verið reynsla fyrir okkur, eins og í Ísraelsmenn, það tók 40 ár. Það tók 40 ár. Leiðin átti að taka 6 vikur en tók 40 ár. Halleluja. Halleluja. Lesum hérna, Anna Korintubréf 5:17. Ef einhver í Kristi, hann skapar á ný, hið gamla varðað engu, sjá nýtt orðið til. Sjá nýtt orðið til. Sjá nýtt orðið til. Halleluja. Hann ætlar ekki að gera fyrir þið nákvæmlega sama og hann gerði fyrir þið fyrir 5 árum síðan. Hann ætlar að gera eitthvað nýtt, má ég heyra amen. Hann ætlar að gera eitthvað nýtt. Takk Jesús. Og ég veit ekki með ykkur en ég þrá að vera þessi manneska sem að get tekið við þessu nýja sem að drottinn hefur fyrir mig. Halleluja. Halleluja. Gerðu breytingar og aðlaða þig að því sem að Guð að tala nú og hann mun koma þér inn í fyrirheitna landið. Hann mun gera það. Má ég heyra amen. Halleluja. Hættu að hafa áhyggjur af því. Hættu að hugsa að drottinn af hverju hefur þotnað upp þessi uppspretta sem að venjulega gaf mér svo mikið. Af hverju er nú þotnað upp?
Það út af því að Guð að segja, uppspyrtan ekki lengur hér, hún hér, halleluja. Þú verður að færa þú stað, þú verður að fara frá A til B, má ég heyra amen. Takk Jesús. En þar liggur vandinn, það það sem við viljum ekki gera. Halleluja. En því þekki söguna, Mósi var sá sem að leiti Ísraelsliðin út úr Egyptalandi og inn í eyðimörkina. Og hann var leiðtoginn þeirra. Og drottinn sagði ákveðni tímapunkti því að það var ekkert allt fullkomið. Drottinn var að díla við alls konar hluti í Ísraelsmönnum, rétt eins og hann að díla við okkur í dag. En drottinn á einu tímapunkti þá voru Ísraelsmenn farnir að mögla kvart og kveina eins og ég veit ekki nokkrir hér inni gera stundum. Má ég heyra amen? Já, emmitt. Það er gott að einhver hreinskilin. Amen. En þeir voru farnir að kvart og kveina og drottinn sagði og þeir voru bara herði það ekki einu sinni vatn fyrir okkur að fá. Það ekki einu sinni vatn. En þá sagði drottinn við Móse þetta. Önnu Mósebók 17:6. Sjá, ég mun standa frammi fyrir þér þar á klettinum á Hóreb, en þú skalt ljósta á klettin og mun þá vatn spretta af honum svo að fólki megi drekka. Drottinn hafði úrræði fyrir þennan tíma og það sem að Mósi átti að gera var að slá í klettin til þess að þetta vatn myndi flæða og fólki fengi vatn að drekka og fæðslu. Drottinn hugsaði fyrir öllu. En svo leið og beið tíminn og þeir fóru einu tímabili yfir í annað. Og drottinn var að tala nýja hluti til þá. Næst þegar kom upp svipa tilfelli hjá Ísraelsmönnum að þápa drottinan Móse að gera svolítið annað. Nú átti hann ekki að slá klettin, hann átti að tala við klettin. Og til þess að fá fram vat, lesum hérna, 4. Mósebók 28. Tak stafinn og safna saman liðnum, þú og Aron bróðinn, og mælið við klettin í áherri þeirra og mun hann vatn gefa. Og þú skalt leiða út vatn handa þeim af klettinum og gefa fólkinu og fjöna þeirra að drekka. Halleluja. En vitið það að Mósi klikkaði. Rétt eins og með okkur, þá hélt hann sig í þessu gamla. Hann var reiður út af liðnum. Líðurinn var ekki að taka sönsum og hann kvartað og kveina og veitir hvað Mósi gerði? Í staðinn fyrir að tala við klettin eins og Guð hafði boðið honum, eins og þetta nýja hafði sett hann í, þá ákvað hann að slá klettina nýju. Hann ákvað að fara í gömlu göturnar, hann ákvað að gera það sama og síðast og hann vildi fá sömu niðurstöðu. En drottinn sagði nei. Þú átt ekki að slá klettin og út af því að þú óhlýnaðist mér, þá verður ekki sá sem að leiðir líðin inn í fyrirheitna landið. Hugsið ykkur, Móse var sá sem fór fyrir, hann var leiðtoginn, hann var undir mikilli ábyrgð að gera það rétta. En hann klikkaði því að hann vildi ekki gera þær breytingar sem að Guð krafðist af honum að gera, má ég heyra amen. Halleluja. Í stað þess að tala við klettin sem að það sem hann átti að gera á þessu tímabili, það ákvað hann að ljóstra klettin. Halleluja. En það virkaði ekki og það færði vanblessun inn í líf hans. Halleluja. Hann misti af tilgang sínum með því að færa sig inn í dýpri tilgang sinn. Drottinn hafði dýpri tilgang með Móse. Hann átti að auðmýkjast undir það sem að drottinn var að segja á þeim tíma. En hann gerði það ekki, vinir. En við sem kirkja, við þurfum að auðmýkja okkur. Við þurfum að beygja okkur og við þurfum að heyra það sem að drottinn að segja við okkur núna. Við þurfum að hætta haldi þetta gamla og við þurfum að heyra drottinn. Hvert ertu að fara með okkur núna? Eigum við hugsanlega að hlutina öðruvísi? Myndi það færa okkur blessun ef við myndum sleppa þessu gamla og stíga inn í þetta nýja? Og vinir, svarið já, halleluja, svarið já. Við eigum að sleppa til þess að höndla, halleluja. Og það er svo mikilvægt að við höldum ekki, ríghöldum í það sem að drottin gerði fyrir 10-15 ára síðan. Það var blessa þá, það var stórkostlegt þá.
Það var meiri háttar þá. Það hefur komið þér á þann stað sem þú ert núna. En þú ert ekki að festast þar. Þú ert að halda áfram því að Guð hefur stærri áætlun og hann hefur meiri tilgang og hann vill sjá að þú gangir inn í köllun þína. Til þess að gera það, þá verður að læra að sleppa. Þegar við finnum að hlutirnir eru ekki að virka lengur, þá þarft að spyrja sjálfa þig, hvað það í mér, drottinn? Hvar hef ég mist, ekki endilega mist margs, hvað ertu að segja núna? Hvað ertu að segja núna? Tímabili þetta búið. Hvað ertu að segja núna? Má ég heyra amen? Halleluja. Það að skilja mig? Amen. Ég ætla að vona það. Halleluja. En Mósi, hann virkilega misti af þessu. Hann mistaði því að ganginni dýpri þekkingu og dýpri skilningu drottni og enni dýpra samfélag. Halleluja. Hafið þið tekið eftir allt í einu hluti sem vorum vön að gera virku rosalega vel, hætt allt í einu að virka? Hafið þið tekið eftir því? Meiri sá sangumum blessulög sem voru vön að blessa okkur gríðarlega fyrir okkur í 10 ári síðan eru bara ekki rosalega mikið blessulegur. En einhverju hluti vegna þá getur alveg verið alveg rosalega erfitt að innlega ný lög. Út að fólk setur sér bara hreinlega upp á móti breytingum. En drottinn hann segir, ég hef nýtt fyrir stafni. Ég ætla að gera nýja hluti. Ég vil færa því dýpra samfélag við mig. Ekki festast þarna. Ég hef eitthvað betra. Ég hef miklu betra. Halleluja. Takk, Jesús. Halleluja. Halleluja. Vitið það? Þetta hefur líka með fólk að gera. Fólk sem hafa verið blessun inn í þitt líf á okkurni tímapunkti gæti verið ekki svo mikið blessun inn í líf þetta okkur að núna. Þetta kannski erfitt að heyra. En vinir, sumir vinir geta verið hreinlega til trafala. Þeir geta dregið úr þeir kjark. Þeir geta tekið það sem að við hefur sett innan með og sett bara neini, hafði engar áhyggjur. Við notum stundum fólk eins og hækjur. Hækjur frá því að sækja fram. Og það ekki vilji Guðs. Hann vill að við sækjum fram. Hann vill að við stígum inn í þetta nýja. Og þegar fólk farið að vera vannblessun inn í líf okkar, tala nú gjömmi eða það fyrir að tala dauða, þá verðum við að segja, herðu, sjá nýttir orði til. Halleluja. Og ekki undra, því nær sem hún ferð kannaslandi, því nær sem hún ferð í þann tilgang sem að Guð hefur ákvara fyrir lífi, þá gerist þetta. Við hreinsar til í kringum okkur. Hann snýlar okkur. Hann snýlar okkur. Halleluja. Við opna dyr og loka dyr. Lykillinn að njóta tíðarinnar sem að Guð hefur gefið fyrir þig þegar tíðin Og við eigum að njóta velveldar hans á því tímabili. En vitið það, við eigum líka vera tilbúin að færa okkur set án þess að Guð noti til þess kúbein. Kúbein eru ekki þægileg. En ef við erum ekki tilbúin að færast úr stað þegar Guð segir okkur að færa, þá mun Guð gera það sem að gera þarf til þess að íta okkur í það átt. Og það frekar óþægilegt. Látum það ekki vera hlutskipta okkar að Guð dýli við okkur með eitthvað skona kúbeini. Halleluja. Ekki láta eitthvað sem átt að vara í stuttastund vera eitthvað sem varir eilífu. Ekki gera það. Stíðin í þetta nýja. Stíðin í þetta nýja. Takk, Jesús. Og ekki miskilja mig heldur. Við erum þakklátt fyrir hlutskipti þeirra sem hafa talað inn í líf okkar, sem hafa verið vinur okkar, sem hafa byggt okkur upp. Þökkum fyrir það, gerum ekki lítið úr því. En þeirra tímabil gæti verið búið. Og tökum á móti því, halleluja, tökum á móti því. Halleluja, hvern ertu að setja traustið á? Hvern ertu að stóla á? Einhver aðil í þínu lífi sem hindra því að ganga inn í köllin þína? Er eitthvað sem inn í lífiðinu sem er að taka frá þér allt það besta sem að Guð hefur fyrir þig? Ef svo þá verður það að víkja. Takk, Jesús, það verður að víkja. Og það stundum erfitt og það stundum óþægilegt. En það vilji Guðs, halleluja.
Lesum hérna saman. Það önnur frásögn sem við svolítið mögnuð og einmitt í segir þetta svolítið mikið. Nei, hún ekki þarna. Ég skal lesa hérna fyrir ykkur. Fyrir konungabók 17:1-7. Elía Tisbíti frá Tisbe í Gilead sagði við Akab. Svo sannarlega sem drottinn Guð Ísæs lifir, sá ég þjóna, skal þessi árin hvorki drjúpa dögg né regn nema ég segi. Og orð drottins kom til hann svo látandi. Far þú héðan og hald austur á bóginn og fel þig við lækin Krít sem fyrir austan í Jórdan. Og þú skalt drekk úr læknum og hröfnunum hefi ég boðið að fæða þig þar. Hann gjörði sem drottinn bauð honum, fór og settist í lækin Krít sem fyrir austan Jórdan og hrafnarnir færðu honum brauð og kjöt á morgnana og brauð og kjöt á kvöldin. Og úr læknum drakkan, en eftir nokkur tíma þornaði lækurinn upp því að eigi hafði komið skúr á jörð. Þarna Elía að ganga inn í hlutskipti sitt. Hann að ganga inn í þjónustu sína. Hann kemur spátum fyrir Akab konung og hann segir út af því að þið þverskallist við og gerir ekki vilja Guðs að þá mun ekki rigna. Það mun koma þurrkatími. Drottinn sagði honum að fara ákveðin stað þar sem að hrafnarnir átti að gefa honum að borða. Og það var dásamlegt og það var yndislegt og hrafnarnir nýttust honum virkilega vel. Hann drakk úr áni og hann borðaði það sem að hrafnarnir hafði fyrir hann. Og það var dásamlegt. Og það var virkileg blessun á Guði og það var ráðs ályktun Guðs fyrir þann tíma. Má ég heyra með henn? En svo kom sá tími að hann átti að hætta að taka við þessu svona. Það kom svo tími sem að drottinn sagði, nú ætla ég að hætta að senda hrafnana með matið þín. Nú lækurinn þotnaður upp, nú þarft þú að rísa fætur og nú þarft þú að ganga inn á þann stað sem ég boðið þér. Og hefði hann á þessum tíma sagt, nei drottinn, minnst hrafnarnir bara yndislegir. Ég ætla bara að sita þetta áfram og ég ætla bara að drekka af þessum læk. Þá hefði ekkit orðið úr köllun hans. Hann var hræddur, hann var virkilega hræddur því að hann Akab konungur var alveg brjálaður út í hann. Hann spáði þessum dómi yfir Ísrael og þetta var farið að hafa áhrif á allt landið. En í stað þess að sitja hræddur undir þeirri blessun sem sannlega var blessun en drottinn sagði nú tíminn til að fara annað, nú tíminn til að fara nær mér. Þá í staðin fyrir að vera áfram hræddur, þá reis hann upp og hann steig fram, halleluja. Hann gerði það sem að Guð hafði boð honum. Jafnvel þó að var ekki þægilegt. Jafnvel þó að honum leið ekki þannig. En málið það að tímarnir höfðu breyst. Blessunin sem átti að vera á þeim tíma var þotnuð upp. Hann átti að stíga inn í það nýja. Og hefði hann ekki stíð inn í það nýja, Hann fór til hérna ekkjunar, sonurinn að dó, hann lífgaði við frá dauðum. Það hefði hann aldrei átt að segja því hvaða hlutskipti hann hafði. Og í kjölfarað þessu þá vann hann sigur á öllum balspámunum og vann stórkostlegan sigur og allt Ísæls fólk sneri aftur til trúar. En sjáuði hvað það mikilvægt. Hefði Elía sagt nei. Ég ætla að halda ég þá blessun sem að Guð hafði fyrir þetta tímabil og ég neita stíginn í það nýja. Þá hefði þetta aldrei gerst. Þá hefði aldrei það sem að Guð hafði ákvarðað fyrir Elía. Það hefði aldrei náð fram að ganga, má ég heyra amen. Þess vegna svo mikilvægt að þegar Guð segir við okkur, herðu, það hefur eitthvað þotnað upp í lífinu, það eitthvað að og við finnum það oft. Ég veit ekki með ykkur en ég fundið að samkomi bara drottinn. Þú vilt að við breytumst, ég bara finna og eins og með lofgjörðina, ég finn að þessi breyting, hvernig við erum að gera breytingar á lofgjörðinni, við erum að fara úr þessu sem var hér, mikil blessun hér, inn í það sem að drottinn hefur ákvarða hér og hann með blessun sem meira en við skiljum og skynjum en við þurfum að hafa djörfung til þess að rísa og fætur og taka skrefið, má ég heyra amen. Halleluja. Og ég vil að þessi kirkja sé mitt sú kirkja.
Að við lifum ekki í þessu gamla, að við stígum fæti inn í það nýja, að við verðum ekki af því að við sigrum eins og Elía sigraði þegar hann sleppti þessu gamla og steig inn í það nýja. Það svo mikilvægt vinir að við skiljum að drottinn, hann vinnur í tímabilum og tímabilið þar sem að þú hélst að vera í blessun á sínum tíma, það ekkert endilega blessun fyrir þig í dag. Þannig að þú verður að sleppa til að höndla. Halleluja. Ég að tala við sjálfa mig í dag? Halleluja. Takk, Jesús. Þegar eitthvað farið að draga þig niður, eitthvað sem að vanta að láta líf þitt blómstra, þá þurrkur og Guð að segja, færðu þig úr stað. Farða þeirri uppsprettu sem ég fyrir þig. Halleluja. Ekki þverskallast og ég vil að þessi kirkja sé ekki þannig líður að við getum ekki auðmygt okkur. Heldur við tökum fyrir ráðsáleittun sem að Guð hefur fyrir okkur og við höndlum það sem hann hefur, það sem hann vill fyrir kirkjuna. Og ég tala þá út að svo mun verða. Halleluja! Svo mun verða. Halleluja! Takk, Jesús. Halleluja! Við eigum ekki að vera þannig líður að við hlustum ekki og við gerum ekki. Drottinn veit alltaf betur. Hann veit alltaf betur. Halleluja. Takk, Jesús. Og hann að fara með okkur inn í þetta nýja. Hann að fara með okkur inn í stórkostlega hluti. En vinir, ef við höfum fullar hendur á því sem einu sinni var, sem var gott og blessað, þá fáum við ekki það sem að drottinn hefur fyrir okkur nú. Við verðum að leysa hendur okkar. Við verðum að sleppa til að höndla. Halleluja. Og ég vil að við stígum inn í þetta saman. Ég vil að við stöndum upp og við segjum, ekkert endilega hérna núna, en að við rísum upp og við segjum, herðu, ég ætla að stíga inn í þetta sem að Guð hefur fyrir mig. Það sem var blessun einu sinni, var blessun einu sinni, en ég ætla að fá nýja blessun. Ég ætla að fá nýja uppsprettu. Ég ætla að fá allt það sem að Guð hefur fyrir mig og ég ætla ekki að vera með hjarta sem hart, sem ósveigjanlegt, sem tekur ekki því sem að Guð að tala til mín. Ég vil hafa hjarta sem að tekur móti, halleluja. Ég vil þessi kirkja sem kirkja sem að tekur breytingum. Við förum inn í það sem að drottin hefur fyrir okkur. Halleluja. Takk, Jesús. Mér langaði svo að segja ykkur litla frásögn. Ég heyrði hérna frásögn í vikunni sem hefast mjög athyglisverð. Þið þekkið öll Steve Jobs, stofnandi Apple. Ótrúlega maður, þvílíkur hugsuður. Kannski ekki allir vita það að hann á sínum tíma stofnaði Apple, en hann var rekin frá Apple. Hann var rekin frá Apple. Þegar fljótlega eftir hann stofnaði. Og hann stofnaði nýtt fyrirtæki sem vegnaði þvílíkt vel. Í staðis að vera bitur, í staðis að vera reiður, þá ákvaðan að setja orkuna í að gera eitthvað magnað. Og vitið hvað gerðist? Apple keypti fyrirtæki tilbaka og gerði Steve Jobs aftur á forstjóra. Það sem að við ímyndum okkur að sé til tjóns til blessunar. En þetta fer allt eftir því hvernig þú tekur á móti því. Halleluja! Þú upplifir kannski, vá, ég var rekin úr vinnunni. Ekkert endilega það. Eitthvað annað sem að virðist vera þér til tjóns. En ég vil segja við því í dag, lækurinn þotnaður upp, færðu þeim set og Guð mun blessa þig enn frekar. Halleluja! Færðu þeim set og Guð mun blessa þig enn frekar. Má ég heyra amen? Halleluja! Mér varst þetta ótrúlega merkilegt með Steve Jobs. Hann hefði alveg getað farið bara undir sæng, farið í þunglindi, gert ekki neitt og þá hafði aldrei þetta orðið úr lífans sem að síðar var. En hann ákvað að færa sig set, hann ákvað að taka því sem að höndum bar og gera betur. Og hvað gerðist? Það margfaldaðist honum til handa. Margfaldaðist. Það sama fyrir þig. Hið náttúrulega, fyrirmynd af hennu andlega.
Og mér langar líka að segja ykkur, svona í framhjálaupi, svona rétt í lokin. Til dæmis eins og mér líkamsækt, það mér mjög hugleikið. Ef ég, amen, og sagði þau líka. Ef ég alltaf í sama prógraminu, þá staðna ég. Ég hætti hann á árangri. Ég þarf reglulega að fá nýtt prógram til þess að ná frekari árangri. En skemmtilegt að vera í nýju og nýju prógrami? Nei, það bara frekar óþægilegt. En næ árangri? Þú nærð árangri þannig. Með því að skipta með því að breyta til. Það sama í hinu andlega. Sleppum til að höndla. Og vinir, það fólkinni sem að þarf að læra að sleppa. Það verið eitthvað gerst í fortíðinni sem að þú ríg heldur í. Það verið eitthvað komið illa fram með þig. Það verið eitthvað gert eitthvað á þinn hlut. Nú eða akkurat öfugt. Þú lifir í blessun gerðarsins. En náð Guðs ný á hverjum degi. Það eitthvað nýtt sem að Guð hefur fyrir því í dag. Og það svo mikilvægt að við setjum ekki hérna með krefta hnefana og neytum að taka við þessu sem að Guð hefur núna. Þessu sem að Guð hefur núna. Og mér langar að hvetja ykkur, vinir, kirkjan, þessi kirkja, við ætlum að stíga inn í það nýja. Við ætlum að gera það. Við ætlum að taka drottinn föstum tökum og ef hann segir, beygðu hérna, hvað ætlum að gera? Við ætlum að beygja þangað. Við ætlum að gera það. Og ég ætla að fá okkur með mér, halleluja, því að ég ætla ekkert ein í þessa beygjur, í Jesu nafni. Má ég heyra amen? Má ég heyra amen? Halleluja! Takk, Jesús. En slíka svolítið merkilegt, bara svona algjörlega í lokin, blá lokin, svo lofa ég hætt að tala. Móse hefði aldrei gett að tala við Faró, og fengi líðin frjálsan, nema vegna þess að hann var í höllu Farós í 40 ár. Móse hefði aldrei getað tekið líðin í gegnum og yfir til fyrirheitnalandsins, nema vegna þess að hann var í auðmýkt í eyðumörkinni í 40 ár. Tímabilvinir. Tímabil. Allt hefur þetta tilgang. Höndlum það sem að Guð að segja akkurat núna og stígum inn í þetta nýja rísum að fætur. Takk Jesús.